Satu sartungan na HFC Bank Stadium and na singa vina kanikoa wambula sartalangan norton non taturvo ni sar tikumai and live stream na via sai vorobora nindo wat tikumai kina ni singa vina kanikoa rton ki pamantala takir tonga and mataka vina kaninda sambula vina ka Mr. Murray. Bola vinaka na yadango motike mari dau tumena korro wakturango na somutua luvoni. Ovolo na sanu lomai viti wasu startiko I nukuni dake oni lau makiro sol koro tiko nukututu tsanga na lus blind open set flank. Na boleh besar dolobina lingku deus. Dolobina ya de mositengiri ni namata kola barabina ronga wasu yaroi matuku lau. Na boleh besar tahun bulu binak. Dolobina ya do malilino wasi ni ratambu nanji wasu ni koro wanong mare na ronga no bosa. Onggo, sandin. Na boleh besar kila ni bunga bikem ni na magiti ko Italia mantangan rako inda tondo anian ra ya bikem ni na bunga ni beto ko ni singa vina keninda. Mr. Murray an buku ni nomu ngito volimai bakam bimbi na bidan ngito sawoti bawa kata na nomu ni sarawato na nomu ni bagai tabi sar talangan libo kimi misa sar tu kan kina ready ngito vina kasar ni talnota kana nomu ni bawa rawika. Iyo na nunggu babaro tumilom nyambaki nunggu goal tunga mo bito ko game time me bito nunggu experience maru tasabaliw niyo mingi to ko balay andin ni atap sana mabolom ni gitu o sinyole lekina tiren tunga bokwa tiren tunga tos tunga Turungan Andrews. Been a big preseason, similar to Mutkai. Just grateful to get a lot of game time this year with a few injuries, but backing the boys to get the job done today. Na boleh besar Andrews turun atau? Sang sebenarnya gitu nataka Enak. cintin tereni rehab sa look forward dengan next season satu teren tare ko. Nak. Na boleh besar turun takin malbale dorakan nomuni sar tok ni daga tok kina sona plan line na tok bikim ni sarabi tok kina bale tan beka saya do tenda dole suni kina. Ni bar ni yado mai na bono minta sana yado ni kina. Klana wada tok na nomuni saraba tok mai na bingi to soni sa murir tok kina na sa na no tua kamuni. Ngo bakang tan ratu na tos tu ke ratu ngo ya sara virtu tu kana ambak saut na TV sara virtu tu kana ngingito ko sa mai teren tal tu ke ratu ul sa tsenga bali ule na ka uli da mena nunggu kila ka ba buli bangito mai na high school mula ko mai kenan rua le sa na ka siang tu ni kila mai kila o ba na tak ko na siang ni ko na rua na no tu lebe na opportunity mo mai gitu beto ke ratu. Na boleh besar tu toko bautin na kena ya singa bina kenin. Daru wana mata na kabini ko, Mr. Murray. Wa anda sa bang nama tanang gitu na ya kabi bina kenin dai. Lebur sana na nama gitu ken. Wa da buni bawar. Wamot ni nugurai na nurtu bawaro na durbo na lomini madawa. Nalo babaro binaka tirin menomoni situsi bukilulu Captain Strana noa au sa solston wamot ke nugundi na virtu nurtu na barita kan gitu binaka na bong bina ni ko kana boti tim ni blues au kelatan na setan ni basuk ni tim ni blues ni tos mai valio leo ni misarab nang gitu bula ana wader chuko HFC stadium na bitul kalau na bong ni ko Oke ni tangan ni nang gitu Mr. Murray. Siang au se rehab chuko pus chunga ke ni gitu na boni gitu tu. Na boleh besar Mr. Murray. Turun Andrews. Nomini wawarau membalat na kabini ko. Good preparation for the boys. Backing them 100%. I reckon they'll go and go out there and get the win today. If you're not doing anything today, it's Friday. What better way to start the long weekend than come down to HF Stadium, gates open 4 o'clock, and be ready for a good match against a good Blues team. Timi koko talatungan na timi ni Blues Andrews. Rawan ni nama kimen ndua na kaya na yato na kabini ko. Saya tahu na nomuni be bandi taki bernan tahu ni be. Bakan dua. The boys can do the job. Our season's on the line, and I think this is our first grand final
right now. So, Nabang libo sar, nabang libo turangan rio sa nasing binangan ni ko tao. Wata pa na nom ni rai blues, bata kimni oklan yung kimni do wa muri to mai. Nangito ni blues, wa muri to mai nondotong gito na na tua kamuni. Daba na nom ni nom ni rai na gito na kabendina. Ngona dona gitu ko kema minna na makikita tumikina ni makani defending champion chiko na Chimney Blues. Gori. Kito sa wala taktal tsengango na nito sa sangat tsaka ni dake. Sa bibang gitsi nga kenda na lewi bichi mendala ko bali lew mai bito ko ni verto na dorobo. Nang gito ngo karuangan final satu ko nango bikem ni na line up bito me go Blues yang tar tutu. Line up tang ambito ni Chimney Rua na siya ni muba tar tutu kina. Donang gito na kabin ni ko September mo dani sa tawa ng pula. Ako may HFC Bank. Wana kalau ko kabin ko binak na fo. Ma. Wes ready talaman dawon bo Mr. Morris. Au, bestro teri kimni kana lem ni banua ni me ngol me balelo kiksi kam dolaka. La wana kalau ko dol tu na gate HFC Stadium. Ni ngol me balelo free tu na wika kede. Aulas. Ni tu ngamai nandol na gate na pa. Gitu binak gitu nama ki be baka satu nota dingo male. Defending champions. Betul siang tanah ni belus. Ni sar-sar. Mr. Murray, free ngori. Lain-lain nga na namdo stadium. start a long weekend. Turangan lo may meeting ko. Turangan Reus. Beito, ni Vesurete man. Reus. What better way to start a long weekend with a bang? Finish work, come down, gates open 4 o'clock. If you know everyone there, go to after work, go look for Yangona, drink beer, come to start at the game. Di na sar. Gay Mother's Day tali na mo ni mother ko. Turangan ta? Yo. Mananggo erna na biasa rabasar to kana super rugby kemo kaya siya nga nakay ko biak cerita kino munaki na siya num lolo ni Mother's Day. Coach ko ameli sarang kita na kami sen kwa. Nango na voltek tu bacin rara lamikawa ni le to bolam dani na bi matanggali kakana na voltek tal to ka ko nga sto kan bikem ni nang gito na kami ni ko na sino kan na gito kami di staff man na num ni bola binak. Na mo besar bikim nila ando mo dati kumain sigo binakin inda na mo besar num do ando botal tingan sigo binangani ko do sulira num do ngauna mondo tikarawen buku ni vetala nongo ni sigo binakin inda ko nga artu saka wana kaloko ka kuni dala na bi ndina tioya may nanu mo bal ni bola nga ki mbati ni mataso ya na HFC Bank Stadium erto sana erto na tuwa ro taltinga kin na wala besar kitsa wano ni binang talana sal ni ka kamurakin VTFM veke mundo eno vuku ni mundo ngito vinaka na ka binaka ni inda sakere talang oturangan reo kere mandan no to ser nan delay no ro ni singo binaka